malam, selamat datang di turnamen Dacing Cup 17 tahun 2023. Pada pertandingan malam ini akan saling berhadapan Stoy FC melawan Anarchy FC akan menentukan juara pool C. Stoy FC menentukan pemain sebagai berikut. Bekas dengan nomor punggung 22 sebagai kapten tim, Rian dengan nomor punggung 26, Bayu dengan nomor punggung 27, Kio dengan nomor punggung 24, Rocky dengan nomor punggung 25, Ito dengan nomor punggung 23. Anarchy menentukan pemain sebagai berikut, Ilo dengan nomor punggung 22, Oe dengan nomor punggung 11, Iki dengan nomor punggung 19, Irwan dengan nomor punggung 14, Irwan dengan nomor punggung 10, Edi dengan nomor punggung 9, Gante dengan nomor punggung 7. Pertandingan malam ini wasit 01 untuk Resmo Momero. Selamat menyaksikan. Ini musti lawan Maci 02 ini. Ayo, Ap, tenang dulu, Ap. Tenang, tenang, tenang. Awas kaki. Biar, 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 biar. Coba dari atas, coba. Coba, satu. Ini. Bagus. Turun. Depan berani. Main, main. Pegang bola. Putih bola, putih. Weh, tentara. Coba, coba. Seng apa-apa, seng apa-apa. Siapa 27 te? Siap, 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 siap. Hei, hei. Bagus. Sudut, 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 sudut. Sama. Garis tengah, tengah. Om, belum, belum. Iya, makasih. Muka-muka ada. Iki minta ke atas. Ini tak play sih. Bagus sih. Lagi, lagi, lagi. Oi, oi. Up, turun tampat tuh. Dia punya. Apa? Iki jam kosong. Iki pung di atas ini Salman punya. Se pung di atas. Iki, bola gawang masih di atas, ini Salman punya. Lewat tadi, lewat. Ah, tinggal lu mau minta maaf. Kalau masuk sudah mau. Baru dia Ombas, ombas. 19 mundur, 19 mundur. Itu main kamu kaki itu. Apa di Jogja? Yang rental ya? Oh iya, iya, Bang. Apa tuh skor, Abang? Abang di mana? Oh iya, iya, betul. Gagal 28 menit. Yang dua. Ini siap, siap punya tiga. Bang. Kemarin ini katong kira di ini. Iya. Kemarin kira di ini, tatawa. Oen, free. Bagus sih. Depan balik muka. Uya ini boleh, Uya ganti sapa ini boleh? Revan seng bisa. Revan. Revan seng bisa. Iya, Uya masuk ganti dia boleh, Uya. Ya ada pola. Bagus. Kuat. Bola bawah, eh. Revan, langsung ikut turun ka blakang, taru diri, Jose, jang taru diri di blakang, Jose. Kakian. Jang pamalas. Kuat, kuat. Kasih, yang dua tuh. Lama. Terus badiri tuh. Poin bagus. Dua orang, Bang. Jaga deh, jaga siapa apa? Bang, wei. Tinggi. Iya. Dewa. Dua free, dua free. Bagus, Ilo, bagus. Main sa, coba. Main sa, main dari bawah, coba. Kenapa? Bagus sih. Yang paling bagus. Bagus. Lampa ni paling bagus. Lampa ini bagus, Lampa. Dia biar paksa dia overpass. Iya. Jaga itu. Iki, bale muka. Depan, Bri. Wen ini, Bri ne. Ya. Ya, bagus. Kasih, jangan. Masuk ke dalam, Bang. An, masuk ke dalam boleh. Di tangan kenapa? Dudu bawa, dudu, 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 bos, bola mati, dudu. Iya, salah banget. Masuk saya. Goyang. Enak e. Laju dia, dia optimis. Dia masuk. Ya, tadi dia masuk. Uya masuk ganti anu. Iya, masuk sudah. Bagus, bagus. Bola. Ya, Piswan. Woi. Kaki lem kolong. Tenga, tenga sadiki, Ade, tenga sadiki. Lucky. Oh, yang kalo mau kuat, kuat. Ini korek lu. Tukas itu? Oh, iya. Gawang. Oh, iya, maaf. Boleh, boleh. Dua gawang. Bola dalam, bola dalam, bola dalam. Ada mundur. 25. Bisa, bisa. Minta harus. Tidak ada. Poin buka katat ya. Jalan saja, jalan, jalan. Gawang. Mantap, Ade. Oh, ya? Dua dari bawah. Bagus. Bola. Ah, itu. Lewat tadi. Main, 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 main. Enak, betul. Jang dua. Kuning bola. Hei, hei. Tampa, tampa. Pikir apa dia dua, eh? Bola gawang. Lewat. Main coba. Main, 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 main. Terus, terus. Apa-apa. Duduk. Ini, hei. Lagi surut. Iya. Gawang paling bagus, gawang. Weh, dia punya nih. Iki masuk ke dalam, sini kita kalau jatuh. Bola masuk ke dalam. Bahaya. Dua free belakang, tuh. Tinggi masuk ke dalam. Balik, balik. Wow. Bola gawang. Bola gawang. Dapat sa. Makang abis puli. Pupuk itu, pupuk. Gawang. Gawang, gawang. Itu mana tahu jauh itu? Iyo. Kuning bola, kuning bola, kuning bola. Wasit, ah. Yang jauh. Ini kuning bola, bola. Putih bola, putih. Siap, siap, siap. Jangan saja, Dewan sih, Dewan sih. Balik kalau win. Nah. Uya masuk pula, Uya, Uya. Rotasi, Bang. Enak, ih. Yang masuk sekali. Oin, tenang, Oin. Epang. Seng apa-apa. Seng apa-apa. Ini jang tau jauh. Masuk ke dalam. Nah, tarik ya deh. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Anarki, keluar Evan dengan nomor punggung 10, masuk Yakin dengan nomor punggung 17. Hei. Saya bilang Helmi Keka itu. Tarus, nah, lewat, lewat, tarus. Sebabnya ketawa. Dia kasih jua, awas. Kartu wasit. Jang batamba, ada wasit. Gawang. Siap, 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 siap. Ya, free, ya, free. Seng apa-apa, Ade, seng apa-apa. Kalau kita cantik, kalau main paling itu harus mau cadangan tuh harus. Bang. Surut, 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 surut. Dua. Yang dua. Wasit, tarik itu. Jalang ada wasit. Tenang, ada wasit, jang baku wasit. Tarik itu. Los dia, los, los. Kaluar sadiki. Maso. Rujing, jang su tatawa bagitu, anjing ini. Coba, lewat tadi. Yang bikin kayak jatuh sama diri. Hei! Mantap, aduh. Tenang, tenang saja, tenang. Tenang, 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 tenang. Tenang, Ilo, Ilo, Ilo. Ilex, tenang, Ilex. Tenang, Ilo, Ilo, tenang. Jang buru-buru. Jalil di bos. Dedot. Ayo, eh, lebih fokus, eh. Uya bale, Uya. Makaris, bale. Iki, tenang, Iki. Tenang, Iki. Tenang sa, tenang. Pas tu apa? Iki nae ka atas, Iki nae ka atas. Coba deh. Ambil putih bola, putih bola. Apa? Itu, tiga tuh. Bola. Siap. Lagi putih bola. Hogan power nih. Ya. Kasih jarak, Edo, kasih jarak. Iki masuk ke dalam. Iki barang talalu jauh sebenarnya. Ke dalam. Bagus, Iki. Ada wasit, ada wasit. Ayo, Rizwan, paksa, paksa. Orang tes polisi udah sportivitas. Eji, siap-siap. Jalan. Wasit. Dia situ yang sadar. Oke. Ayo, ada aman. Lagi kuning bola, kuning. Lari. Jalan. Dani. Lewat, lewat, lewat. Dua mundur. Jalan. Balas, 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 seru. Eji su putus asa, Eji su dudu. Eji seng mo badiri lai. Ini su barapa ini, Ji? Eji su barasa, Eji seng main ini. Jalan. Suane. Bebas, bebas. Cuci badiri. Maso. 24. Ya. Iki mundur lagi, Iki. Mundur lagi. Sudah, semua habis, semua habis, semua habis. Belum tahan kata. Semua habis. Siapa dia yang tentara? Satu lagi. Minta bal, Mon. Bagus tuh, bagus tuh. Ketinggalan tapi no free. Diki jang jauh. Persiapan pulang. Angka. Gawang, gawang, gawang. Bola kuning. Jalan, jalan, jalan. Ih, betul. Berakhirlah pertandingan di malam ini dengan skor akhir 1-0. Selamat untuk tim Anarchy FC yang sudah keluar sebagai pemenang fase grup C. Dan terima kasih untuk Skoen FC yang sudah berpartisipasi dalam turnamen Gawang Mini Basketball Cup U17 tahun 2023. Junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Eji pulang persiapan, tandang sa.